O puila ono chini media rokno belai khe hambai ma rwo. Tamni hwnba norokni bisingtwi, norokni bisingtwi chwng kwbangma chini haste ba phatar hasteni chini bororokni kothoma rokno norok abai khe tongo. Tini bo haino chini chwng Hejamara hatio kaisa khadumani panda ma khaikha. Abo norok saimano tinini maximum oro bishes khe electronics media jara potro potrika chwng nukha je miya mananiya rajyoni mukhyamantri ekta bhasono samani je Borok Kathalo phainani bagwi Tipra Motharok onek akromon khaina bagwi borok ready wnglaijak. Challenge khlainai borok miya phai hwnwi je samani. Abo ekdom tatal, tatal, eto tatal, eto mitha. Tipra Motha jodi kasunani manosikota tongkha khe, tabuk chini khomota tong. Chief Minister no kasunani moto nwng hoito guli khai mankhamung, hoito nwng lathi charge khai mankhamung, kintu chwng determine chwng khainani jodi hingkha kai, nwng nijibo phaiya. Gamorok hai khaiwi aboni loge loge bo tam saoka je kunu elaka phano keboni buma buphani paijakya, mo ADC elaka mo paijak. Je kunu borok habwi mano, je kunu borok habwi maya. Illegal migrant ki oro habwi jaman? Illegal migrant no sujur rwnani bagwi se o kok sao bo. Tabuk swk porjonto chini je elaka o, ADC elaka o, Tipra Motha phaimani pore kunu jonojati no ba kunu upojati, Bangali, Muslim, abo kebono kunu proper akromon wngya kho. Borongso chini bwrwi rok sohoro, gari o, auto o rape khaijakha, ottachar khlaijakha, ebong dogano bujakha, jibini phaimani lama o bahanok bai buta bujakha, amtwi ohoroho gothana tongo. Kintu Tripurani rajyoni pura ain shrinkhola kusu kwrwi. Kintu paharni tabuk de law and order ekdom thik. Law and order ekdom thik. Gai tini moni bagwino chwng tini oro protibad ma khaikha. Chwng rajyoni mukhyamantri no mon saka je kono Tiprasa nongni uporo chwng akromon khaina thangya. Kintu chwng tini nono obono swngna muchungo. Mukhyamantri jokhon agi chwng phaima nukmani, Sachin Singh phano wngthung, Sukumoy Sen phano wngthung, Nipen Chakraborty phano wngthung, Dasarath Deb phano wngthung, Sudhir Majumdar, Samir Barman, aboni pore Manik Sarkar, chwng nukha ble, Biplab Deb no bo chwng nukha. O nokol joining program khaile kuno dino borok pahar oncholo bo habya kho, somotolo bo habya kho, borokno joining hinwi khwnaya kho. Bini kam ki joining nahana deba? Bini file pahar wng tongkha, soi rijaya. Ebong thanai Sukrobaro je ekta meeting o ekta kok saka je ADC no 6645 koti rang rijaka. Tini obono swngnai, nwng je 6645 koti je rang rimani, aboni sanction copy chwngno kisa rwdi. Nwng jodi sothik bhabe ADC rimankha khai, ang khana nang resign rinai. Nwng je 850 koti taka rang rw hwnwi saoka 3-4 mas ni swkang. 160 koti rang rw hwnwi saka, tamo abo tamo bomtwi abo mukhyamantri kok thik kwrwi. Tamo mukhyamantri abo khoroksa doctor, buani doctor, bini brain ni doctor wngna nango, brain ni doctor bai naijak nango. Omo hai khe borokno bibranto, rajyobasi bibranto, kendro sorkar bibranto. Omorok no chwng tini sana muchungo. Tini o jaga o kok ma sanai. Reboti Tripura saka, Greater Tripura Land ni kok. Bo to Maharaj hiya, bo to Bubagra bo hiya, Pradyut Kishore Debbarma, ADC o khomota thangmani loge loge no bill pass khaina kok, buko tak poino khaya, saya deba, kintu bo nunu 25/6/2021 no chwng bill pass khai rokha, abono bade bo, abono bade bo, abono bade bo chwng tai 38 ta, aboni bisingo ekmatro Jamatia hodani Customary law ni bill simi se pass khai. Ta koino kun bill se pass khailiya. Ya tini o chini oro jara tongnai rok, sabo borokno humki ri, keu to humki kwrwi. Emon village tongo, chini oro 19 ta simna toma kwrwi. Emon tei chini Burjanagar Wakhinagar BJP sunyo, takon sunyo ko. Aro koti taka ya. Nina 10 ta tok 25,000 rangni luk phunugwi 1 koti taka phunuk panchi maiye. Aswk kwrak. Ya abono no borok oro phaiwi bibhinno rokom habwi da mano. Oro borok bai borok bulaikha, chini borokno case khaikha. Mandaio bulaikha, borok bai borok bulaikha, chini borokno case khaikha. Tabuk je borok pistol twiwi bazaro thangwi akromon khainai, a borokno se, a borok se tabuk BJP ni neta phung. Norok nichoi nukha Khumulwngni khoroksa a takhuk bo niji thangwi pistol bai kogwi kha. Bini bumungwi FIR wngkha. Arms Act to tongo no, attempt to murder. Case wngmani pore se ulo khai bini nok borokni bising da akromon wnglaikha, ulo khai bono se bini nogo se a je asol je culprit bini nogo se TSR CRP ta pahara ri tong. Tab tamo tongkha, ain boro tongkha. Bubagrano challenge khainai, 27 tarik North East ni challenge tamo khainai nang, borok karinai, jonojati, rang riphang karinai, ri riphang karinai, borokni karinai nang, borok kus kwrwi hinkai, ke dokari phone ta asto bolo, asto bolo karinai, ses porjonto khe borok khnakha, Khumulwng to sahos phailiya, tin bar date rwkha. Khumulwngo tin bar date rwkha. Moha misil, moha misil. Jono, wngkha tamo BJP Jonojati Morcha ni. Tang khaimaliya ang. Ta khe boro Circuit House o. Circuit House bo boro himang no gari thangmang no pung thang laba. Circuit House bai nini tamnai bwnabo Buddha Mondir a busu salba. E aro phunuknani. Phunukdi. Boni bagwi chwng kebono kasuna naiya. Ar miyani je joining ni nok nukkhana, khoroksa se bachok, tai baki Mongol Songho da miya joining khai. Bipin song agi to nukya borok CPM se tongmani. CPM ni neta tongo se belai Bipin ba. Borok miya joining khaisiru. Je Sachin Debbarma no tinta jaga twlangwi flag rom rikha. Duibar rom rikha angko ei Ponchabati. Aro bo tongo photo nongoro tongo naidi. Miya hai borok tete se rwkha. 9 mas, 9 bosor jabot rajyo kwrwi phung. Borok thang thang tongkhe saimaliya. Elaka unnoti wngya phu. Kuku andar da saimaya ta. Aroni MLA rok, aroni EM rok, montri rok tamkhai. Borok kaisa elaka no koita lama kwtal khlai to takbo thangnai di. Eto lama kaham khe swnam tong CC road. Jibono CC road chwng khnaya kho. Ayango. CC road tabuk joto sanction khe semo khaijaka. Taklai bo khaibunai. Biyang thanga salsa banda thangka ba. Kajei wananani kunu kwrwi Tipra Motha agi wanaya, tao wanaya. Bubagrani logi tabuk khai Tiprasa similiya. North East ni kungthai bara tao thanjangjak. Aro simi tonglak Delhi o bo bubagra, Jharkhand o bo bubagra. Sara ST no kwrwngsa jaga chomna nai. O bini bumung no bubagra. Bo se leader. Bo se kubui ni leader. Bo se Ishwar bai rohorjak leader. Hambai. Mane 100 ni bising 100 tatal. Tini bo chairman tongo chini aro, bong aro ni member rok tongo. Chini kwbangma warriors rok tini phaijak oro. Khorok ni, acha, bumung jori phai tongkha chwng to jokhon joining khaikhe mane bumung bo rio, borok bachario. Mo Ramshankar ni, mo Brahmakundu ni, mo Balugang ni, mo Hejamara ni, mo khai Sorot Chaudhary ni, hai khe se bachari ble, miya to kun bachama nukya. Bwskango mangse borok neta rok, uklogo ba, borok bono tukha, Bamutia ni, yango to bisi phelai, bisi kwthalai yana chini a agriculture montri bai. Ega tarpore yango nukha chini Ranjit Babu, chini Ranabir block chairman, borok tubukha, block chairman ba tubunai no kisi misa. Tarpore bo se a kisisa kuna jaga no se subumaya na ble. Aswk khe mane 3-4 din jabot a elakani borok sai mano. Ambulance tilaijak. Kaisa kuisu swngkha tamoni ambulance ma bulai toklai jodi achomsa fit fat wngkhai ambulance dai tlang nang hwnwi. Horo se ambulance tuk phailio. SP se chini meeting o kunu din SP rok aswk khe dura duri da ma nukha ba. Agartala singya na ble. Miya sadharon ekta meeting o se bwswk jora twi Ponjaboti meeting twisa mung kwrwi CRP. Koi kilometer wngna? Ponchabati no meeting, yango o Mohanbari, TSR camp gana o se CRP rok kuplung. Chini thanani daroka masa masa tamsa rok khai Chief Minister borok phaina khai Ponchabati phaina bagwi ba tamo aro sa Khowai o ba Khowai, Baijalbari, Koilanpur ni jotto thana nini yango Lephunga, Norasingho ni jotto thana close khai ma tubu. Bumtwi jat mukhyamantri abo. Chwng challenge rwo. Omo hai tangdi mo. Tini khoroksa borok sama thingta. Khoroksa mukhyamantri ni logi o 100-150 jona police thangkha hwnkhe raijo tamo khai choli sinai? Ha? Raijo tamo khai cholinai? Tabuk chwng nugo social media o. Nwng jokhon sidi sara kaiphuru khai tamo khai tong police? Tak rati rati khe boron thang soi police. Obo bo kaisa proshno, nwng borok khai tan, borok khai tan ya, borok chup khai tonglak. Borok khai tan, borok khai tan ya. Borok khai teibo sar rohorwi toni kha, teibo hamrina bagwi, tai jaga humki. Boni bagwi no rajyo sarkar jotto jaga no betho, nini nesa bo betho, tarpore chwng ang thaisingo saka, aswk hajar hajar kg, hajar hajar packet je manjakmani gaja, a sidini kunu hodis kwrwi tabuk. Biyang trohoka, karon 25,000 taka kg, 15,000 taka kg hwnkhe aswk koti koti quintal quintal khe rajyo sarkar bwswk borok phalwi rikena. O phalna bagwi se borok ba nesa mukto hwnwi khengkha na ble, aro amtwi se wngkha na hwnwi ang le kha kao. Hambai.